Asti uthai na. Hello, family members, sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai dia ase. Prothom din ami Sister Bomei, tai nimite apni khan ke ekta modot mangi kena charity video ekta banai dise. Etu nishina bishi jun para tai ke 10 toka para loi kena bishi jun para modot kuri dise. Aro prarthana te modot kuri dise. Etu ekla nohoi kena kunba para tai ke etu stick thuri kena khara kura bi bishi dukh para, buha bi eneka dukh para ami khan video te dikhi kena aise. Etu nimite, "Ei, moi laga naam tu nokoi thakibi de, apni laga subscriber para modot kura ase," koi kena di dibi koi kena kunba para etu bi di kena ase. Bishi thanks di ase. Kiman jun para bhoni Bomei tai laga opor te apni khan para prayer te poisa laga line para aro etu eneka modot kuri dise. Ami duijun para wapas dibole tu eku bi nai. Hoile bi apni khan sob opor te Isor khotom nohoa laga blessing tu kuri dibi de koi kena ami duijun bi eneka he prarthana kuri na rukhi ase de. Aro eneka he prarthana kuri dibo. Biswas ase kiman jun para Bomei laga video tu dikhi kena Isor ke prarthana kuri kena apni para tai nimite charity tu kuri ase koi kena biswas ase. Tai ke apni kiman kuri ase, etu para triple tu Isor para he bless kuri dibo koi kena etu janai dia ase. Etu nimite Isor laga blessing tu bishi bhal ase. Giving kura tu eni nohoi de, blessing receive kura ase apni para. Etu nimite kiman jun para dise, apni khan sob opor te bishi thanks dia etu janai dia ase. Poisa tu ase koile sob milai kena 17,000 ahi kena ase. 17,000 ahi kena ase. Etia etu poisa tu tai laga hath te hand over kuri dibo. Ami account khan sob tai laga hath te, tai laga account khan dia ase. Etu nimite kiman jun para dise, apni khan sob ke bishi thanks dia etu janai dia ase. Etia bhoni Bomei ke etu poisa tu hand over kuri dia ase de. Aro ami khan laga viewers khan ke, ami duijun para eneka video banai dia ke, ami duijun ke morom para na, ami duijun laga video ke loss khabole nidi kena kiman jun para ami duijun ke modot dise, tai khan nimite apni eku kobole mon ase na nai? Thank you, viewers khan, ami khan sob ke bishi thanks di ase. Moi apni khan sob para dikha tu etu khao nishina, khao bishi dukh pa nishina dikhibo. Hoile bi moi tu etu komor phale bishi eneka dukh pai na ase. Etu para moi la support nimite ki lobo na koina bishi mon dukh pai na banaise. Apni khan dibole napara khan bi prayer te modot kurise. Aro 10 toka para kiman jun para di ase. Aro etu dia apni naam tu nakobi koi ase. Bishi thanks di ase apni nimite. Moi bi apni khan sob nimite eku dibole napare, moi apni khan sob nimite moi bi prarthana te hi modot kuri ase. Aro napahori na moi nimite hodai pray te modot kuri thakibi. Aro etu para te apni ke bishi thanks. Moi la baba nishina, moi la kokai nishina apni ke bishi bhabna kuri na chutu mutu ki hoile bi apni ke hudi thake, apni ke bisare, moi ki laga line te hoile bi apni ke ena koi na aha nishina aji bi apni side para bi bishi modot kuri na aha ke bishi thanks di ase. Apni khan sob ke Isor para hi bless kuribo. Thank you. Acha, moi family members ke ekta aro kobole mon jai toh, etia Prosenjit laga video. Etu toh tai laga account khan toh ami eni rakhi kena ase. Jodi apni khan kunba aro notun etia dikhi kena thakia khan para thakishe koile toh yate bi modot kuribo paribo de koina etu bi janai dia ase. Etu nimite kiman jun para dishe, apni khan aro kiman jun para prayer te modot kuri dishe, apni khan sob ke bishi dhanyabad. Khotom nohoa laga Isor hi bless kuri dibi de koina ami etu laga video yate khotom kuri dia ase. Aibi, aibi. Mamuli dukh nohoi. Stick lobi. Na, oh, stick nolai rakhibo. Stick uthai. Utu wala ke boibi, mura ke. Hello, family members, apni khan kunba aru tai ke modot kuribole mon ase koile, Ami laga description te tai laga contact number ami chari di ase. Tai ke call kuri kena apni khan kotha kuribo paribo de koi kena etu janai di ase. Aro tai laga YouTube channel ekta ase, Poumai Konyak koi kena. Moi laga description te tai laga YouTube channel bi moi hali dibo, jai kena morom pra tai laga YouTube channel te bi subscribe kuri dibi de koi kena etu request kuri ase. Sob ke Isor he bless kuri dibi.